Japonya'dan herkese selamlar. Geçen vlogumda Ine köyüne gitmiştik beraber. Bu sefer aynı bölgede Amanohashidate kasabasına gidiyoruz. İsmi ne kadar zor değil mi? Ama kendisi bir o kadar güzel. Hazır mıyız dostlar? Ben bugün Kyoto'nun kuzeyinde, herkesin gitmediği yerlerden bir yere gidiyorum. Şehrin kuzeyinde, dağların arkasında, Japon denizi kıyısında bambaşka bir Kyoto'ya gidiyorum. Japonların yaklaşık 400 yıldır kullandığı çok özel bir kavram var. Nihon Sankei, Japonya'nın 3 büyük manzarası demek. Sadece 3 taneden birindeyim şu anda. Bugün geldiğimiz rotamız Amanohashidate. Hala söylerken zorlanıyorum. Kelime anlamı çok ilginç. Cennete uzanan köprü demekmiş. Bu yüzden burayı görmek benim için sıradan bir gezi değil. Bir anlamda Japon estetik anlayışının kalbine ve tarihine giriyorum. İlk olarak Nariyaiji Tapınağı'nı ziyaret ederek başlayalım mı? Nariyaiji Tapınağı'nın Japonca'da anlamı çok derin. Çevirecek olursak eğer, Nari, olmak, dönüşmek, gerçekleşmek anlamına geliyor. Ai, birlikte veya Budist bağlamda uyum ve birlik anlamını da taşıyabiliyor. Ji ise tapınak, özellikle Budist tapınağı demek. Kelimeyi birebir çevirdiğinizde ve biraz daha edebi söylemek istediğinizde birlik içinde kemale erme tapınağı anlamına geliyormuş. Burası ormanın içine gizlenmiş ve yaklaşık 1300 yıllık bir geçmişe sahip Budistler için önemli bir tapınak. Japonya'da bunun çok güzel bir karşılığı var. Shizukesa, yani sessizliğin huzuru, doğanın sesini dinlemek anlamına geliyor. Burası Japonya'nın en eski haç rotalarından biriymiş. Toplam 33 kutsal tapınaktan biri yani. Girişte halat ve çanı çaldıklarında manevi olarak kutsal ataları ve tanrıları ile bağlantı kurduklarına inanıyorlar. Burası Kyoto'nun en çok ziyaret edilen tapınaklarından biri değil. O yüzden kalabalık yok, uzun kuyruklar yok. Sadece doğa, tapınak ve rüzgar. Hazırsanız şimdi bir sonraki durakta Japonya'nın en ünlü manzaralarından biriyle ilk kez karşılaşacağız. Burada anlatacak çok fazla hikayemiz var. Evet dostlar, biraz önce gezdiğimiz Nariyaiji Tapınağı'nın daha da yukarısına çıktık. Şu an tam tepedeyiz. Bulunduğumuz yer Narai Dağı panoramik görünümü. Rakımımız yaklaşık 340 metre. Belki kulağa çok yüksek gelmeyebilir ama buradan baktığınızda bütün Miyazu körfezine hakim oluyorsunuz. Amanohashidate, Japon denizi ve çevredeki dağlar tek kareye sığabiliyor. Muhteşem bir görüntü. Ve bu manzarada keyif yapılacak en iyi yer tepedeki minik kafe. Panorama Cafe Bijin Saryo. Kelime anlamı oldukça hoş. Bijin güzel kadın, Saryo ise çay salonu demek. Yani güzel manzaralı, zarif çay evi diyebiliriz.
Aslında burası yalnızca bir kafe değil. Biraz önce gördüğümüz tapınağa ait bir seyir noktası. Yöneticisiyle konuştuğumuzda bu tepe ve kafenin tapınağa ait olduğunu öğreniyorum. Burada güzel bir kahve ve yanında küçük bir tatlıya ne dersiniz? Şimdi kabul edelim. Böyle bir manzaraya karşı içilen kahvenin tadı zaten otomatik olarak 2 kat güzelleşir. When you're gonna turn, when the whole damn world is beating you down. What about when you get burned from the tricks you never learned? And now you're dead on the ground. The story's sad, but it's true. And it can get the best of anyone. This loneliness won't get you through. Bu aşağıda gördüğünüz ince kum şeridi yaklaşık 3,6 kilometre uzunluğunda ve yer yer 40 ila 170 metre genişliğinde. Üzerinde yaklaşık 8.000 Japon karaçamı bulunuyormuş. İnanılmaz değil mi? Burası binlerce yıl boyunca dalga hareketleri, akıntılar ve nehirlerin taşıdığı kumlarla oluşmuş. Amonohashidate yani cennete uzanan köprü, Miyazu Körfezi'nin doğal olarak korunaklı bir yerinde. Ve bu isim tamamen tesadüf değil. Çünkü Japon mitolojisinde tanrıların kullandığı köprü olarak anlatılıyor. Japonların kutsal kitabı sayılan Kojiki'de 2 yaratıcı tanrı vardır. Izanaki ve Izanami. Bu 2 tanrı henüz dünya oluşmamışken gökyüzünden aşağı bakarlar ve ellerindeki kutsal mızrağı okyanusa daldırırlar. Mızraktan damlayan tuz damlaları ilk Japon adalarını oluşturur. İşte Japon yaratılış hikayesi böyle başlıyor ve efsaneye göre Izanaki gökyüzüne çıkarken kullandığı merdiveni yeryüzünde bırakmış. İşte bu karşınızda gördüğünüz o tanrının kullandığı merdiven. Ve burası da 3 güzel manzaradan birisi olarak oldukça güzel hikayelere sahip. Uzun zamandır görmek istediğim bir köye geldim. Kamiseya pirinç terasları. Japoncasıyla Kamiseya no Tanada. Tanada yani basamak basamak yapılmış pirinç tarlaları demek. İlk bakışta sadece güzel bir manzara gibi görünüyor olabilir ama aslında burası yüzlerce yıllık Japon tarım kültürünün yaşayan bir parçası. Bu bölgede nüfus çok az. Hala atalarından öğrendikleri yöntemlerle pirinç yetiştirmeye devam ediyorlar. Japonya'nın dağlık yapısı sebebiyle geniş ovalar çok az. O yüzden böyle yerler çok değerli. İlkbaharda bu tarlalar suyla dolduruluyor. Mayıs ve Haziran aylarında pirinç fideleri tek tek dikiliyor. Yaz boyunca yemyeşil bir görüntü oluşuyor. Eylül sonu ile Ekim ayında ise hasat başlıyor. Yani şu an gördüğünüz manzara aslında yıl boyunca süren büyük bir emeğin sonucu. En çok hoşuma giden şey ise buradaki sessizlik, rüzgarın sesi, kuşların sesi, minik minik su yollarının sesi ve kurbağalar. Tamam. Tamam. Hiç falan değil.
Ve sonunda bugünkü otelime geldim. Burası Taikyorou Amonashi Date Otel. Aslında burası sıradan bir otel değil. Yaklaşık 100 yıla yaklaşan geçmişi olan en köklü, geleneksel Japon otellerinden bir tanesi. Japonların ryokan dediği, yani sadece uyumak için değil, Japon yaşam kültürünü deneyimlemek için tercih ettiği otellerden biri. İlk içeri girdiğimiz anda zaten şunu hissediyoruz. Ahşabın kokusu, tatami hasırların verdiği o doğal his, kağıt sürgülü shoji kapılar, loş ama huzur veren ışıklar ve konumu da çok güzel. Tam Körfez'in girişinde. İnsan kendini otelden çok eski bir Japon evine gelmiş gibi hissediyor. Odama girer girmez ilk dikkatimi çeken şey yine tatami oldu ve hemen dışarıda gördüğüm Körfez'in içeriye doğru girdiği nehir. Tatami, pirinç saplarının örülen geleneksel Japon yer döşemesidir. Yüzyıllardır aynı teknikle üretiliyor ve Japonlar hala evlerinde, tapınaklarda, hatta bazı restoranlarda bile tatami kullanmaya devam ediyorlar. Odada dikkatimi çeken başka bir detay ise yukata. Birçok kişi bunu kimono sanır ama aslında yukata ryokanlarda misafirlere ücretsiz verilir ve özellikle yazında kullanılır. Hear that lonesome engine sigh as the desert train rolls by. Try to make Lone Pine by morning. Oteli biraz daha keşfediyorum. Çalışma odası, restoranlar ve küçük bir alışveriş mağazası bile var. Burası tam anlamıyla Japon misafirperverliğinin bir parçası. Giriş kapısındaki terlikleri fark etmişsinizdir. Japonya'da ayakkabıyla eve girilmez. Bu kültür binlerce yıldır devam ediyor. Ryokanlarda da aynı gelenek birebir uygulanır. Of the Alabama hills, hear the high Sierra call. Bu arada odada fazla kalmıyorum. Biraz kasabayı keşfetmek için hemen dışarıya çıkacağım. Now I can only dream of the redwood grove and stream winding gently through the valley. See the golden eagle fly to the granite in the sky from the meadow far below. Şimdi de akşam yemeği için otelin restoranına geldim. İtiraf etmeliyim ki Japon mutfağı favorilerim arasında değildir. Ama her zaman ryokan otellerinde akşam yemeklerini merakla beklerim. Çünkü her bir tabak birer sanat eseri gibidir. Birçok kişi Japonya'da akşam yemeği deyince sushi ya da ramen düşünüyor. Ama aslında geleneksel Japon konaklamalarının en önemli kısmı işte bu servis edilen klasik bir kaiseki tarzında hazırlanmış. Kaiseki, Japon mutfağının en prestijli yemek sunumlarından biridir. Amaç sadece doymak değil, mevsimi, renkleri ve taze sebze, meyve ve deniz ürünlerinin uyumunu tatmak ve deneyimlemektir. Turşular, mevsim sebzeleri, küçük mezeler ve deniz ürünleri. Miso çorbası da her zaman servis edilir ve taze sashimiler. Ana yemek olarak ise bölgede oldukça meşhur olan deniz ürünleri servis ediliyor. Yanında da her zaman Japon pirinci. İlk dikkatimi çeken şey yüksek masa yerine yere yakın bu alçak masalar. Japonca'da buna chabudai deniliyor. Eski Japon evlerinin neredeyse tamamında bu tarz masalar kullanılırmış. Burada hoşuma giden şey hiçbir tabak aceleyle hazırlanmamış ve her birini sırasıyla birer sanat eseri gibi servis ediyorlar. Amonashi Date, Japon denizi kıyısında olduğu için buradaki restoranların en büyük avantajı tüm deniz ürünlerinin taze olması. Sabah tekneden çıkan ürün akşamüstü tabağınıza geliyor.
Bundan daha yerel bir deneyim olamaz. Bir de dikkat ederseniz porsiyonlar biraz küçük. Toplamda 10'dan fazla farklı lezzet tadıyorsunuz. Ve bu sunumla yaklaşık yemeğiniz 1-1,5 saat kadar sürüyor. Japon mutfağının mantığı da bu. Az miktarda çok farklı tarzlarda tatlar deniyorsunuz. Yemek boyunca ufak sohbetler ve minik minik değişik tatlar.
Kahvaltıdan sonra cennete uzanan köprüyü gezmenin zamanı geldi. Ve bisiklet kiralamayı düşünüyorum. Bence bugünün en eğlenceli atraksiyonu olacak. Burası denizin ortasında bir yarımada olmasına rağmen bu su Japonya'da ender seçilen tatlı ve sağlıklı sulardan bir tanesiymiş. Büyük bir ihtimalle Anakaradaki dağlardan geliyor. Sonra denizin altından geçip buradan çıkıyor. Seçilmiş pure water diye geçiyor. Binlerce yıl boyunca Japon denizinin taşıdığı kumlar, akıntılar, rüzgar ve gelgitler burayı yavaş yavaş oluşturmuş. Bugün üzerinde yaklaşık 8.000'e yakın Japon karaçamı yetişiyormuş. Bu ağaçların çoğu 100 yaşından daha yaşlı, bazıları ise 500 yılı aşmış durumda. Burası yıllardır UNESCO Dünya Mirası listesine aday gösterilen bölgeler arasında. Henüz listelere girememişler ama ben Japonlara güveniyorum. Canları gibi korudukları kültürel miraslarının hepsini en sonunda o listeye sokacaklar. Burası Motoise Kono Tapınağı. Bazı Japonlar için Shinto inancının en eski kutsal merkezlerinden biriymiş. Bu tapınağa gelenler özellikle evlilik, sağlık, başarı ve aile huzuru dilemek için geliyorlarmış. Ağaçlara bağlanan küçük kağıt yelpazeleriyle ünlü burası. Bunlara omikuji deniyor. Yani Japon falı diyebiliriz. Çekiyorsunuz bunları, şansınızda ne yazarsa. İyi bir şey çıkarsa cüzdanınıza koyuyorsunuz ve yanınızda taşıyorsunuz. Kötü bir şey çıkarsa da ağaçlara bağlıyorsunuz ve kötü şansı sizden uzakta tutmaya çalışıyorsunuz. Akşam yemeği için yeniden otel restoranındayım ve ilk başta sushi ile başlıyoruz. Burada sushi o sizin gördüğünüz o yeşil yosuna sarılı rollar şeklinde olmuyor. Gerçek klasik Japon sushisi el ile yoğrulan pirincin üzerine sashimi balıklarının konulmasıyla yapılır. Ve üzerine wasabi, onun yanında da zencefil turşusuyla servis edilir. Sonrasında da deniz ürünlerinin ve sebzelerin süslediği sanat eseri gibi tabaklar gelmeye devam ediyor. Burası özellikle sarı kuyruk, ahtapot, kalamar, midye ve deniz tarağı ile ünlü. Kış aylarında ise kar yengeci sezonu başlıyormuş. O yüzden Japonlar özellikle kışın buraya geliyorlarmış. Bazı restoranlarda canlı akvaryumdan seçtiğiniz kar yengecini 10 dakika sonra masanızda görebiliyormuşsunuz. Sake, yani pirinç şarabı. Burası Japonya'daki ciddi sake üretimini yapıyormuş. En kaliteli pirinç şaraplarının burada olduğu söyleniyor. Saf kaynak suyu, pirinç, soğuk iklim. İşte sake'nin 3 temel şartı lezzetli olması için. Bölgedeki küçük aile işletmeleri nesillerdir aynı tariflerle üretim yapıyorlarmış.
Yemek sonunda servis edilen tam bir geleneksel Japon tatlısı. Warabi mochi tatlısı. Bunun tarz olarak kurumi mochi olduğunu söyleyebiliriz. Ceviz ezmesiyle doldurulmuş warabi mochi türüdür ve yanında meyvelerle birlikte. Evet dostlar, artık yürümek yeter. Şimdi bu bölgeyi gerçekten keşfetme zamanı geldi. Ve bunun en güzel yolu da bisiklet. Önümde duran kum şeridi yaklaşık 3,6 kilometre uzunluğundaymış. Yürürsen gidiş geliş 2 saat sürebiliyor ama bisikletle daha kısa hem de daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Manzaranın keyfini de çıkarabilirim. Japonya'da bisiklet kullanmak zaten günlük hayatın ayrılmaz bir parçası. Tokyo dahil böyle. O yüzden de böyle yerlere geldiğimde bisiklet kiralamak, keşfetmek için en güzel yol. I'm just a boy who's been happily avoiding everyone. Get nothing done. And nobody. Kiraladığım bisiklet oldukça klasik. Sepeti var, çamurluğu var ve büyük de değil bu arada. Oldukça kompakt. Japonlar buna bazen mamachari diyorlar. Yani şehir içi kullanım için tasarlanmış rahat bisikletler. Hız yapmak için değil, yavaş yavaş etrafı gezmek için. Lay beside me for a while. 'Cause I have never met somebody who can take. Burası Kaisen Köprüsü. Amanoshi Date'nin simgelerinden biri olan bu köprü 1923 yılında hizmete girmiş ve hala hizmet etmeye devam ediyor. 100 yıldır. Bu köprünün en önemli özelliği orta bölümünün yaklaşık 90 derece kendi ekseni etrafında dönebilmesi. Böylece büyük tekneler kanalın içinde rahatlıkla gezebiliyorlar. Günümüzde gördüğümüz mekanizma ise modern teknolojilerle biraz yenilenmiş olanı. Japonlar bu köprüye sadece bir ulaşım yolu olarak bakmıyorlar. Burası kasabanın aynı zamanda bir simgesi ve tarihi olarak çok önemli bir mühendislik harikası. Ve görevliler dakik olarak görevlerini severek yerine getiriyorlar. Japon mühendisliğinin en güzel özelliklerinden biri gösterişten uzak ama yıllardır kusursuz işleyen akıllıca tasarlanmış bir sistem. Tekneler yaklaşınca trafik durduruluyor, güvenlik bariyerleri kapanıyor ve köprü sessizce dönerek kanalın tamamen açılmasını sağlıyor. Yaklaşık 20 metre civarında bir köprüden bahsediyoruz. Benim en çok hoşuma giden şey ise yaklaşık bir asırlık bir sistem hala son derece güvenli bir şekilde çalışıyor. Japonlar buna monozukuri diyorlar. Bu üretim anlayışının anlamı uzun ömürlü, dayanıklı, işlevsel ve insan hayatını kolaylaştıran mühendislik. はい、いってらっしゃいませ。はい、いってらっしゃいませ。はい、いってらっしゃいませ。はい、いってらっしゃいませ。動いております。回転数27メートルでございます。坂を待っております。 I wanna get too close, gonna get it right now. 戻りましても、 I wanna push all the limits with you right now. どうも危ない人で観光をごゆっくり So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. Japonya'da bisiklet sadece spor değil, hayatın kendisidir. Çocuklar okula, anneler markete, çoğu insan işine bisikletle gider. Japonya'da herkesin mutlaka bisikleti vardır ve bisiklet kullanmanın da ciddi kuralları tabii ki. Kırmızı ışıkta durmak zorundasınız. Gece far açmanız gerekir. Telefonla sürmek yasaktır. Alkollü bisiklet kullanmanın cezası ise oldukça ağır. Kısacası bisiklet burada oyuncak değil, gerçek bir ulaşım aracıdır. Uzun zamandır yapmak istediğim bir şeyi yaptım ve bir drone satın aldım.
Yalnız çok ilginç bir özelliği var. Yeni aldığım drone Hello. Okay, come. aktif track sistemiyle, yapay zeka ile beni sürekli analiz ediyor ve beni takip ediyor. Bu DJI'nin aktif track sistemi, kameradaki yapay zekasıyla vücut formunu, hareket yönünü ve benim hızımı, hatta dönüşlerimi bile hesaplıyor. Ben ağaçların arasından geçerken bile görüntüyü kaybetmemeye çalışıyor ve hiçbir şeye çarpmamak için kendi içinde manevralar bile yapıyor. Ah. Okay, forward. Landing. No, it's coming. Max flight distance reached. Okay. Come. Come. İlk defa drone kullanıyorum. Yüzümü algılayan drone'um beni takip ediyor ve bunu sadece cep telefonumdaki komutlarla oluşturuyorum. Ve benim gibi yalnız seyahat eden, yalnız vlog çeken bir kadın için alabileceğim en doğru drone'u almamış mıyım sizce? Son zamanlarda yaptığım en iyi alışveriş olduğunu söyleyebilirim. Wide awake in a spell, smoking like a signal in a dream. Silver dollar sinking down, and dizzy lightness. Okay, go. I found you just like an open window inside a new shade of green. I could live under this open window. There's nowhere else I'd rather be. Baby, your color burns through me. Wild roses, half lit in the field, speaking more than I could ever say. Cutouts in the darkness, I can see them still, climbing up the corners of your frame. Bu bisikletli yolculuğumu hayatım boyunca unutmayacağım. Bir tarafta Japon denizi, diğer tarafta Miyazu körfezi ve ben iki denizin tam ortasında bisiklet sürüyorum ve arkamda beni takip eden bir drone var. Yaklaşık 3,6 kilometrelik bu yol o kadar eğlenceli bir hale geldi ki. Rüzgar çam ağaçlarının arasından geçiyor. Kuş sesleri ve yaprakların arasından bana göz kırpan güneş, dalga sesleri, bisikletin zincir sesi hepsi birbirine karışıyor. Bazen gerçekten en lüks deneyimlerden bile daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Böyle sessiz bir yolda hiç acele etmeden pedal çevirmek, özgürlüğün ve yalnızlığın tadını çıkarmak çok keyifli. Umarım sizin de bu gezi hoşunuza gitmiştir. Şimdiye kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, sevgiler. Black